Ndio, no ũmanye we. Ĩthenge, ĩthenge, nũwĩsĩ. Ona mwanĩki wa Londi. Nĩneew'ie andũ mengĩ mũno vaa makwatya ona maa wĩw'a. Au wĩthwa mũndũũme wĩ na kĩndũ kyu akalea, wĩtawa ũlĩla mũndũũme ũla ũtesĩ mwĩkivo ũsu. Amina kwokya ũla wĩthaa wĩambĩte vu. Wĩtawa ũlĩla methĩe mesĩ ũu nĩneew'ie matawĩsĩ. Ũla ũtwaa kĩw'ũ ngoonĩ. Mpaka kũla makutano ma maanĩ. Iwe. Yũvikaa vu nye. Ũla ũtembesĩ ti Grace Dan Kĩmanthi wa kuma Mwingĩ. Ĩĩ, na mũndũ wĩthaa enda ũvundĩw'a no akwone. Ĩĩ, no embone. Ĩĩ, ũkamũelea nje mbee. Ĩĩ, mbeange nesa. Style sya kuma kwa wĩoo kũikya nĩ syana. Waĩle kwambĩĩa ĩ. Ũthi short inya yu. Waĩle kũthi style inya. Short ya mbee ĩthaa mangala. Ya kelĩ mũndũ mũka akũla ũkolũ. Ya katatũ, ũthi push up. Wĩsĩ push up yĩkwe? Tũmaelesye. Mũndũũme ũkoma nevu na ng'ongo. Ye ngũkolũ. Mũndũũme ikoma, oh. Na ngala. Ĩĩ, ayuma ngala. Ngũkolũ. Ngwĩkaĩla ngũsũva kũũla magũũnĩ make. Nũkwatya? Na ya kana ĩvo ĩtawa dog style. Na ve o ĩngĩ ya mũsũvĩanĩlye style, ũkwĩthĩa magũmũ mavĩtũkanĩtye kĩ style, ona ku kokaa nesa. Ii sya matelembo. Ĩĩ. Nĩwataelaelie matelembo. Wĩsĩ andũ mesĩ o ĩ ya mbaka, ya mbaka nĩ ya mangala. Ya ũthaithi. Ĩĩ, tiyo ya mbaka tu. Style isyo kwanza ya mũndũ mũke ũlũ. Ĩtu yetae rivoti kĩatĩanĩsyo, kĩatĩanĩsyo, kĩatĩanĩsyo. Mũndũ mũka vu kũkũna mũndũ ũme mĩtĩ ĩtatũ ũtakwona ũmwe. Kau nĩ kesi nge, kau kau kwa apostle. Ngũtavye na ndũũ. Mũndũ no twĩvithanaa syana nikomie. Yaani, mũndũ ũme no kũna wa mistake, eh? Ai. Mũndũ mũke ũlũ mĩtĩ ũkakĩatĩanĩsya apostle. No kũne mũndũ mũka, mũndũ ũme ĩtatũ ũtakũna ona ũmwe. Ĩĩ. Newe wĩ ũlũ mwana ũũ ũkĩlekelw'e, ũkĩlekelw'e vu. Nĩwe ũkwĩthimĩa. Saisi ĩla ũkwenda. Ĩĩ, venda au. We? Ĩĩ, ũngĩ nake ndoke atũtavya ũtw'ĩka wake. Saa 6 mwĩthukĩĩsya ndatĩka 35. Ĩĩ, kweli, vava ketha kana kanini kau kaithi sukulu ũnĩ. Ngai. Kwoou, kyalo wa kũkũnaa wĩkũe. Athiani FM, alo? Hello? Yes. Ĩĩ, wĩneena na shabiki mpya. Ĩĩ. Ĩĩ, kuma Isiolo etawa Mũtũnga, kuma vandũ vetawa Lũni kya Mwenze. Ĩĩ, kya Mwenze. Ĩĩ, kya Mwenze, ũsu nĩ friend wa mwanake ũngĩ wa Lũndi wĩtawa Mwaniki. Oh, Mwaniki, Mwaniki Matende. Ĩĩ, nĩwe ũsu. Aya, ũka. Ĩĩ, thinya ũsu yu kasele kau ĩ. Ĩĩ. Kemantha nũndũ kakwĩka na mata mũsu wa na wĩse kwĩthĩa nĩkaseũvĩtw'a mĩio nesa. Kwani no keũthia mbakĩ kavyũva? Ndira kanesa ũmanya nyamũ ĩsu ũndũ ĩthiawa, ũkesa kwĩthĩa nĩyeew'a. Kana ve mwĩkiva ne, mwĩkiva weetwa ulu kana we. Nye teku nako mandũ mũsu teku nĩw'a, teku nĩw'a andiie ngoo yakwa kĩthani. Mara mũsu wa mũkali. We? Ai, ndeteleka. Naandĩka ĩvuku yathela, ũka. Kabisa, tena, ĩndĩ. Ai, ndeka ĩndĩ yu nĩ kũmatinĩsya kana kũmeka ata? Mekanie ũndũ ũkamekania we. Mũndũ wa mbee vaya kuma Lũndi twasomaa nake etawa Mũtindo wa Mũthanja. Mũndũ wa kelĩ etawa Phineas Mũthi Mũlatia, ekalaa Isiolo, aumĩte Kavutinũ. Ũngĩ ndi mwanĩki wa Lũndi ĩndĩ mũtumĩa ũsu na ndisĩ kũkoma ũkomie kana ata, ndũmwĩe okĩle amba ũtũtavya ĩvana ũtwĩ kana ata nake wĩse kwĩthĩa e sawa. Atonya ĩthwa aitemea mbemba we. Aya, endee na ũtemea we, na kwĩsũvĩa mũno we ndakatemee kyene kyetemeie kuma tene. Ai. Athiani FM, alo. Hello. Athiani FM, alo. Namba ya simu mwĩthukĩĩsya nĩ 0703663183. We? Athiani FM, alo. Apostle. Wai. Nasyokethya ĩngĩ. Mũndũ ayĩtaa Thomas Mũtiso ngalĩko sya Tala. Ĩĩ. Naĩw'a ĩndĩ Grace Ndandu Kĩmanzi wamina. Ĩnaĩw'a kwĩ ngunĩko na nzele. Syonthe siivo nginya aulĩle, syonthe ndwasyĩw'a. Aulĩlo. Weetwa ulĩlo. Wĩtawa aulĩle. Mũtomo ũyũ azumwe kiva. Wĩthaa vau katĩ ta mũonza. Onyithya ndovoi.